Der Lorenz möcht net, dass aus sein Hof a mordsdrum Saustall gmacht werd. Un drum vokauft er net. Der Michi vozapft seiner Alden, dass der Gregor als a Bsuffener in d' Hosn gsorcht hat. Un sie vorrat em, dass se em wegen den als Kind an Trepfler ghoaßen han. Der Gregor kimmt aber dahinter, was da alles gratscht werd. Der Tina sei kleiner Bruder is von daheim ausgerissen und haust jetzt bei ihrer. In der Schul hat er den halberten Chemiesaal in d' Luft gejagt. Und jetzt kann er's Experimentieren aa net lassen. Drum muss er zur Straf in der Apotheken mithelfen. An Gregor sei preißische Stieftochter, die wo in der Schul in Chemie an Sechser gschrieben hat, kriegt nachher von em a Nachhilfstund. Der Chris pickt der Josie unversehngs an Zedel auf, wo Dorfdepp draufsteht. Sie kimmt em aber dahinter. D' Leni packet sei Kuffern zamm für d' Roas mit sein Alden zu die Ami ummi. Sie muss aber dreimal wieder auspacken und wieder reinpacken, weil ihr jedes Mal ebbs anders net passt. Der Philipp zerreißt s Maul über d' Kathi und danach bildet er em ein, dass sie des gehört hat, und entschuldigt sie mit einem Blärmibuschen. Der Chris möcht sei Gspusi in Italien besuchen, aber sei Vater lasst em net, weil er da sein muss, wann er em für 6 Wochen d' Werkstatt überlasst. Der Tuncay sollt auf em aufschauen. Und drum meint der Chris, dass em sei Vater net viel zutraut. D' Uschi gspiert a harte Stell in der rechten Dutten und lasst sie untersuchen. Und währenddem, dass voller Polen aufs Resultat wart, werd's von sein Alden trest und er möcht's zum zweiten Mal heiraten. Und da lasst sie sich voll drauf ein.